É como pessoal, nhos ser bem-vindo ali nesse canal, nhos se colega, nome é Anilton Levi. N ta convidau a inscreve na canal, participa no comentário, põe gosto, partilha pa mundo bem sabe de novidade crioulo que nu ta trazer pa li. É sempre um prazer estar ali ta apresenta esse quadro pa nós, não sei qual é. Interporta, mas tinha alguém que te acompanha no nosso canal que te inscreve, a como crê. É de graça, acaba paga. Clica no botão vermelho, inscreve, também ativa o sininho para não perder nenhuma novidade. Uma questão, já vou ouvir aquela nova música de Wise Henrique, que é também com o tema de evolução de nossa música. Cultura musical txiga num fase undi mediocridade ku disparate sodjadu como virtude. Músicas vazio, sem coesão, sem coerência. Muita lábia e pouco de atitude. Inda bu obi-l? A sério? Odja obi-l. Si bu obi-l, N ta dexa un trecho li pa bu apanha pa bu obi-l. Ken ki obi-l tanbê é MC Prego Prego, ki ben ao público ta da se opinião sobre esse tema ki sta ta da ki papia. Dja N fla ma ta da ki papia. Então nu bai pa opinião di MC Prego Prego sobre tema ki Wise Henrique lansa. Prego ta skrebe, ta fla: "Boas. Bom, primeiro alguém que bem contra MCs de Cabo Verde foi Hélio Batalha, no Carregal no Baza. Depois bem Grace Evra, Jocelyn e mais gajo que crê que está lá na América, que nem nome nunca te lembra, no Carrega no Baza. Povos cabo-verdiano, cada hora tá está para um lado, mas enfim, no bem. Antes de ser de praia, MC Punk, Tranca Folha, MC Destranca e que os outros que fica para caminho tinha temas del rapazinho del portão de garagem, mão na parede, mágoa pancada, todo mundo teso, o bajel tixa vira café com certeza. Respondendo ligo, evolução de nos música, li na MCs que começa, né? Que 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 que. Que os outros era com Z. Você tá fala só de putos que saem de Cobom, coladeira, que estava com fome, que hoje proporciona pão para a família, onde que envolve para vida de crime, etc. Se no bem job músicas que MC Sata canta, de 5 anos para ali, já compucheu. E também compo mais. Vou ter exemplo na mim, MC com dizer, Tranca Folha, Punk, ainda está no começo, mas buta hoje é um alguém que se te esforça para fazer melhor. Nada que muda, casa mamá. Não acredita, mas tudo alguém te evolui. Quem é que quer, te fica para trás. Já dura te canta, para aquele que o YouTube te mostra no canal, o primeiro música já tem 9 anos. Antes disso, ninguém que conheceu bom. Nunca conheceu, nunca conheceu a história, mas não tenho certeza, talvez se você de onde que as MCs lá bem, você deseja acha aquele caminho lá para sair de merda. Um curto de forma que você na rap crioulo que você ganha reconhecimento. Usar para fala sobre homem que se aceita termo, que se mata mulher, usar para políticos, violência contra criança, etc. Uma mensagem para todos os jovens sonhadores. Que importa a hora que você começa, que te importa é a hora que você finda. Se você traz pão para casa e para a família, é para a hora que você flui. Vai em frente. Já falei já. Que ele é MC Prego Prego na sua rede social, tá opina sobre o tema de Wise Henrique. Qual que é a sua opinião sobre essa opinião e desabafo de MC Prego Prego em resposta à evolução de música, tema que Wise Henrique traz, onde que está fazendo certas reflexões, está trazer alguns nomes que acredita, mas contribui para o nome de música Cabo Verde na top e também está trazer parte que está considera que está estraga a música de Cabo Verde na sua opinião. Assim, onde que está menciona nomes, fotos, prego já bem, já responde e bom, coisa que bate, bate uma prego tem razão ou uma Wise tem razão. Deixa saber no comentário. One love.